Shwmai a croeso i teledu tyle. A beth ni'n mynd i edrych yna heddi yw sut i fewngofnodi i hwb. Felly dilynwch a mwynhewch. Dyma ni. Felly mynd i Google. Yr ffordd gorau yw i roi enw'r ysgol mewn. Ysgol Teledu'r a mynd i ein gwefan. Ac unwaith i ni ar y gwefan, mae yna fotwm fan hyn yn dweud Mewngofnodi i hwb. Gwasgwch hwn a dyma y platfform sydd gan bob unigolyn neu pob disgybl yng Nghymru gyfan. Felly ni'n mynd i'r login, neu gan bod ni'n gwneud e'n Gymraeg, newn ni fe yn Mewngofnodi. Gwasgwch y Mewngofnodi, mae yn fanylion ni mewn yn barod, ond fe typau fe mewn. Mae gan bawb cyfrinair unigol, felly mae rhaid i chi gael hwnna. Mae'r ysgol wedi rhoi hwnna i chi'n barod, ac i fi wedi rhoi yn gyfrinair mewn, gwasgu, arwyddo i mewn, sign in, a dyma ni. I ni mewn nawr yn hwb, a i'r cyfnod sylfaen, yn sicr mae eisiau mynd i HWB ac i dop yr ysgol efallai mewn i Office 365. Mae'r Office 365 yno ar gyfer pawb hefyd. Gwasgwch ar HWB a chi wedi cyrraedd eich J2 launch. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Diolch.